Ar ki ammar bazar gile añára? Uán mastor uá Soyid buli hoito. Te Mokbazi Tokbazi gat diyére, Bengol longi, Dawai longi finili. Eggúa Rengunottú uggúa dhoóñr de asé, giya aiccé uán laito. Hé, fosón manúic accíl, macállah. Toi yián ekkán gura mikká saát duan accíl. Boile toile ki hoito? Ei ita ya. Ena cúdu yián dari raikké borgor dóri accíl, Nur Salim me. Hoto añár bái iti gorór dike, hoto añárar bonnam man zurar bade gom ham gorór de na, hoito hoito de bái. Ager tuáñr hojot accíl eriya, macállah, lob failam. Ó mare Nakkasor bazaror ma mosjidor yián lob fai. Ze zakka maijjil, Zohar Ahmod buli, Wadul buli maijjil bar maijjil di. Ó bái, eçé hoóñtte aigiyói buli zatka mari dóri. Bout kotún sibi dóri accíl. Añí hoódde hoóla bara halaiyaré, buijbar mari félaiye, bicíbbar din de aiccí. Óne ki ói, ó bái, etolla na bazarot lon no baidde, engoi bout giya tiya goilló. Eçé bátor dór, tátor dór dile ham no. Te de beci ma hoódde hadiya loi zo, añár bou solla loi zo, tuáñlla loi zo, ente engoi hadiya di. Hoódde bana añáre dile óibo no bái. Tuáñttún eçé asé bála manúic, dó na engoi. Añí dilam. Nize baze zai di, córit bóri de beça bái. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá añára de no dekí, añár dadi tará, dada tará hoiyé de fúinni de. Hítara azadilla no bafe bái. Furuti goijjé de, bahaduri goijjé de. Añár dobaror mazé trenor gór tottar gór accíl bóle, dona bera diya. Bua buikká, engor, fúinni de eriya. Ene ager to añára kaka dekí wa. Añár daba moriyóre tará duwá bái accíl, bara goijjíl de eri. Aiyóre mucór dóigan hái, añári bori agi diyé. Ar agani accé façi ba, façi asé de façi bisáiyóre agiyóre, tular balóille baijjaiyóre digiyói. Tular balóille baijjaiyóre dona beramma lifi digiyói bóle. Toi añár dadi tará saiyé de eriya, yade military tilitary no hoitó. Giya hoitó duwa. Fasa wala. Fasa wala la duwa goró, forikkálla gozzob do hoitó. Ki hoitó de? Fasa wala la ekka duwa goró. Forikká hoitó de gozzob do, cúoror fuain, kuñuror fuain hoitó. Kiyá? Gom ham no goré. Goijjíl bahaduri, zeén bahaduri goijjíl eén amanot táito, ham óito. Amanot no goré, kiyanot goijjé de hotá. Ebbe forikkár silsila endilla giyé de. Yar baade uttor mikká Silkali Tilkaliya, Fozol Tozol hoitó de, hítara óin goijjé de. Sodor bodor ham beggín, gom ham no goré. Gom ham goittó, koume sáñt dito, ham óito, ham óito. Hítara bana, tarár pawar, tukabbori, fohór, kiyá, dargúa hanot asé ar ki. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoó de, sugo hondo omor. Hotá tuáñr yián beci cúndor. Moloi añára bade beci óiye, beggún zutur loi biya goijjé de. Buijjó né? Moloi kessú accíl din, Moloi Sodul Amin sáb accíl. Miya Jambur ma duwá accíl, Moloi Sultan sáb, Moloi Mufti Sultan. Ahmodiyar madrasa ma Moloi Mir Ahmod, Muhton sáb accíl, Moloi Idris sáb. Gora Halimir muhaddes sáb, Moloi Abdul Suhan sáb accíl. Miya Jambur ma de bout bosór forail. Íin ó furaiyé ói, moloi ó beci óiye, hotá ó beci óiye, zutur loi biya goijjé, zeb bóri, fet bóri, guddi duñr diyé de kessú nái eçé, moloigiri nái, beggún zoloigiri óigiyoi. Ar kessú madarasalla sanda goittó de beçai Saudi Arobot, dom besa, hóc besa, umra besa, beggún hái loi, biya uggúa gomsai goijjé, ubar eçé fúat diyé, ibar eçé siñat der. Ekkán uddúa moloi alem ulama ziín asé, íin óito lage, moitto lage. Mogor ki hoiyúm íin goilé, 1000 thiañra báñg mar óiye de. 1000 thiañra báñg de. Háfez Ataullah de háire giyói besara. Kiyá? Óila de zuron dil. Zuron di eén ki óil buli hoi besara. Aha, afsúsot fori giyói. Riyan Ali ukkota warandar bossu aippiya. Ita nami tuson. Fodol Korim miya. Ziba asé, Hazi Bilor Abu Anikkiya. Maisaidongor Mokfarar fugottú, fugottú no, fosintú ya forai gel goi. Jamailla. Ziba de asé, Amir sábor mati asé, ya, Mole Mustak de asé, iba Merullar falla. Te e kisím tarár bútore kélar dóile, tuáñra amammún añára hoóñtte zaiyum. Ehón ziín kélar moidanor mazé bac kaçer. Beci aman fuain, macállah. Becittú beci noóile, ek silla zomat kaitte, híndilla ya. Dui silla zomat kaitte, híndilla. Beci kélar de, macállah. Za dekír, za fúnir. Ítara eçé cuni cuni hodún moloiya. Ítalla hoóidde Afganistan mazé zendilla maijjíl endilla zodi ekkán maitté fari, beggún thík ói zaito ebbere agagura. Zetodin endilla no mare, etodin Mastor Nurul Amin óba more sura banat táibo, fañsarat táibo. Ó báiyain, fúnto mone óile fúniba, fúnto no óile kaçi félaiba. Gaillán no diba. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.